Halo. Akan lega lagi, Ceh. Halo. Bang. Bang. Langsung. Indak, nyo video. Heeh. Malakik-malakik pai ko dulu bagambar gak limo petiak. Iyo, iyo, Dang. Iyo. Iyo, betul, betul, ya. Betul lah, aki ka barakek, alah sajo tu, ah. Iyo. Itu ko di Pekanbaru. Nah. Gila, itu kan iya kata. Entah, di Bepek pai ko ndak, ndak. Tak pernah kira betul dia entah, eh. Pelecak, pelecak. Yang apa tadi? Mana? Oh, basorak aja nak buat. Apalah? Pepe. Tanya, Mak. Ndak ada baca lah. Oh, baik. Itu saja kalau Pelecak, Yang. Ya, sudah, Wak. Mantan punya. Betul tasangkuik lah tu. Jadi, video aja, Bang. Iya. Kau pada itu, Bang? Pakai aplikasi Barasia, Bang. Iya. Tapi mana? Nyo gaya, Mak. Oh, oh, oh. Lai baiyo ko. Lai, iyo, Mak. Caliak di Facebook, YouTube, yo kan. Cukup, cukup. Gambar di gambar. Merah apa? Sama buah, mana berang. Itu merah tu, ah. Ko proses no ya, no, eh? Ya. Ndak. Mantan pulai. Iyo. Kok dak ka mano belok leh ko. Alah, alah. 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 Oh, anak cucu lah diantang-antangnyo tangan nak bantuak urang ka balombek tu. Pengawal, Pak. Pengawal, Mak. Apa akurat dia lah, masih lah. Nah, sana. Masih, ha. Pala. Oi, Bang, Bang. Baduo tu. Iko kamera ko, masuk fokus ko. Weh. Di Mekah, ya? Di Mekah, ya? Pegang aja. Mari, mari, entar lah, Mas. Dah. Lah, betul lah, aja. Lihatnya sini. Tengok, tu. Kanan. Tigo balok. Duo, duo lah, duo ni. Kosong dah. Tigo ni lah. Tukang kodak. Ah, yo, kodak. Kodak, kodak. Badak putiah. Sini, keluar. Awas pinggang, Lep. Banyak dah. Ah, kono ko di bawah lah sampai lai. Ya, kalau ko mulo tadi. Iyo, oh, angek dah. Awak lu pakai baju lah ya. Ka pai ko pakai baju lai. Wah, siap sumandana salah. Ya, oke lah ya. Ko sumandana lu lah ya. Sumandana jauah anu lah, di Kertajih tu lah. Kertajih lah. Kertajih sumandana lah. Oi, direkam ni ya, Mas. Rekam. Mas. Tadi mesti ketumbak dah banyak, masuk YouTube semua tu. Jadi YouTuber. Kalau tayang iklan lah deh, Bang. Lah banyak. Lah. Jantan YouTube Ismiati. Iya, itu YouTube-nya paling banyak ya, penontonnya kan. Tapi abang ma-upload video sajo. Tigo YouTube bang, itu nan paling rekor. Berarti nama Mbak Ismi itu? Iya, nama Mbak Ismi, Ismiati Puji Rahayu. Iko masuk banyak, 48 video sajo. Banyak iklannya. Ya, Abdul Somad. Sepanjang jalan ada 15 iklan lebih. Apa? Satu tayangan. Iya. Mantap ya. Belum lagi Samehadaku. Yang nonton online kok. Woi, iklannya. Banyak sekali ya. Tayo, Tayo ya, Bun, ya. Itu bisa diambil videonya, ditayangin secara langsung. Eh, gagah bulai, eh. Nampak gagah, eh. Biru. Biru itu biasanya prajurit. Nampak gagah, eh. Nampak. Jadi paling tinggi itu panglima. Tu lah. Lamo ndak sobok. Lah lamo sobok. Di Jakarta banyak lamo sobok, eh. Awak yang nyebut itu sih. Samo di kampuang. Iya. Sudahlah tinggi, pakai topi lagi. Iya. Awas tiang listrik kok. Manyangkuik kabel. Lah, jaket lah, lai.